Matag hipanaw si Jesus nakaagi diya ta Jericho. Amin sa pian diya haagalon ho mga manunukot hubuhis hatag ngaranan ki Zaqueo. Agkabayaan din gayod ag-aha-ako kainu-ino si Jesus, bahari din agkahimo tamadakol tungkay sa mga otaw daw mababa haon na hukan din. Aman minulalagoy diya taunahan daw pamanahik doon ho kayo ha si Kamuro, ta daw maaha din si Jesus ta doon taon na ag-agi. So makauma si Jesus diya takan din huminangad haon na daw ikagi. Zaqueo, agpas kalugna ta agdiya iman tabalay no. Aman sa guna si Zaqueo luminugna daw malipayon ha duminawat kay Jesus. Sa alan ha mga otaw ha nakaha taon na migtamudmud hatagyan naon. Imba ay ini sulod doon hubalay humakasasala. Ba huminitindog si Zaqueo daw uminikagi. Ginoo, sa liwara ho mga katigayunan ko, ipanila ko iman doon ng mga makaluluoy. Daw sa utawan na limbungan ko suanay, kusabwa, iliko ko hauna di atakan din hahaupaton. Inikagiyan haon na hi Jesus. Iman haal daw, sikaw daw sa pamilya no, maluwas on ta iyan kaulao sa mga kaliwat hi Abraham. Ta siyak sa bata hu otaw, dumini ni ata kalibutan hu pagpanaha tao na hanangalaag daw hu pagluwas kandat.